Sir Gauja's cas ta di e kongregashon di Sisters of Merciful Jesus ku ta situá na Krakow, Polonia, ku ta e kongregashon ku Santa Faustina Kowalska tabata forma parti di dje. E charla aki a keda presentá na aña 2017 riba djasabra na bispo di e gran fiesta di djadumingo di Misericordia. Señor Hesus, den tur humildad mi ta sinti mi bendiciona di por ta para akinan banda di bo, purbando pa duna un charla di bo. Mi lo preferá di ta manera un di e belanan ei na altar den silensio alabando bo ku nan vlam, ku e lus ku nan ta duna. Pero komo ku bo a yama mi pa papia, mi ta konfia bo e charla aki kompleto. Mi ke invoká Spiritu Santu pa guia mi i pa habri kurason di tur ku ta skucha e mensahe aki ku abo ke duna nos. Dios, mi ta konfia ku abo ke papia den nos kurason i ku esaki ta bo tempu. Nos ta konsagrá e tempu aki na bo. Nos ta akinan pa bo. Papia den nos kurason, Señor. Amèn. Wow, boso ta hopi bunita pa wak boso nan akinan. E no ta un sorpresa pa mi ku boso ta aki. Si ami ta boso, mi tambe lo ta aki. Awe ta un anochi speshal. Anto pa nos ta aki e anochi den e lugar aki ku ta dediká i konsagrá na San Juan Pablo dos ta hasié mas speshal ainda. Pues damas i kabayero, mi rumannan den Kristu, si bo ta deseá, bo por sera bo wowonan i ami lo lesa dos frase di San Juan Pablo dos. Mi ke pa bo skucha nan. Mi ke pa bo skucha e mes papia palabranan aki. Mi por yuda bo ku mi aksènt polako, aunke un bos femenina, pero un aksènt polako. Trata di imaginá ku ta Juan Pablo mes. No tin nada mas ku humanidat tin mester ku ta divino miserikòrdia, e amor ku ta bondat mes, yená ku kompashon ku ta halsa e hende riba su debilidatnan na un haltura infinito pa yega na e santidat di Dios. No tin nada mas ku e hende mester ku ta e divino miserikòrdia. El a bisa e palabranan aki ora ami ta tin apenas diesshete aña i mi no tabata sa di su interes pa Divino Miserikòrdia. Ami no tabata interesá den Divino Miserikòrdia e tempu ei. Inkreibel kon largu e kaminda aki tabata pa mi i awor ta di deboshon aki so mi ta papia, meskos kuné i ta e a guia mi na e kongregashon aki ku deboshon total na Divino Miserikòrdia. San Juan Pablo a muri dos di aprel 2005 riba e di shete dia di Pasko di Resurekshon, bispo di djadumingo di Miserikòrdia meskos ku awe, riba un anochi meskos ku aworaki, i alta nos akinan. No tin un lugar mas mihó pa ta awenochi ku ta aki. Nos a bin pa selebrá e miserikòrdia di Dios. Pues, ki mihó manera pa gosa ku San Juan Pablo hasiendo esaki, selebrando miserikòrdia. Djadomingo di Divino Miserikòrdia ta e fiesta ku el a hasi universal pa henter Iglesia na aña 2000. El a kumpli ku e deseo ku Kristu mes a ekspresá na San Faustina 70 aña pasá. Inkreibel kuantu pasenshi nos Dios tin! Den añanan 30 el a papia di esaki. Mi kier e fiesta aki di miserikòrdia. Mi kurason kier e fiesta aki. Mi kier e. I awe, 70 aña despues, nos tin e dia aki. Pero e tabata sa. Mi ke men, e ta Dios i e sa ku esaki ta e tempu pa iglesia. Asina kosnan ta kana den iglesia. Danki na Dios. Pues awor ta tempu pa selebrá miserikòrdia i laga nos pasa e nochi aki alabando Dios pa su amor miserikòrdioso. I no solamente awe nochi, laga awe ta manera un porta ku ta habri pa e gran fiesta di mañan i laga e spiritu di gratitut manifestá i yena nos kurason. Nos a kaba di selebrá su resurekshon i no tin un mihó notisia ku esei, ku Kristu a resusitá. I bo por bisa, Wèl, esei ta tur loke nos mester sa, ku Kristu a resusitá. Pero parse ku tin algu mas ku esei, manera ku e ke algu mas, e kier duna nos mas. E ta bin komo e Kristu resusitá ku su mannan yen di regalo, meskos ku ora el a paresé serka su apòstelnan ku tabata será den e kamber ariba, yen di miedu, el a bin ku su mannan yen di regalo pa nan, regalonan ku a duna nan pas. Ku gran asombro m'a lesa e Evangelio di awe, unda el a bisa nan kon poko fe nan tin. Básikamente e lo tabata un poko desapuntá, e era hopi desapuntá ku nan, i el a bisa nan, Mi ta manda boso pa henter humanidat, prediká e bon notisia, boso pekadornan. E ta un kontraste pasobra e konosé nos debilidatnan i asina mes el a skohe nos i e ta manda nos. I ta p'esei mi ta aki dilanti di boso, ami komo un di e pekadornan di mas grandi probablemente den e misa aki, pasobra e ta skohe esnan di mas débil, sí, esnan di mas débil e ta skohe. E fiesta di Divino Misericordia. Hesus a pidi pa e fiesta aki den 14 revelashon ku el a duna Sor Faustina. 14. E no ta e tipo ku ta ripití asina hopi biaha, pero den e kaso aki, den e kaso di Djadomingo di Divino Misericordia, el a ripití su deseo 14 biaha. Anto pa esaki, el a hasi mas esfuerso i a duna mas atenshon pa kualke otro partinan di e deboshon na Divina Misericordia. Anto henter e deboshon ta manera su regalo. Den e deboshon aki no tin nada humano, ta solamente Dios, Dios ku su deseo i nos ku ta purba kumpli ku su deseo manera Juan Pablo dos ku a establesé e djadumingo i nos ta selebrá esaki pasobra el a bisa esaki ta su deseo i nos ta djis siguié. Divino Misericordia ta totalmente di dje, totalmente divino. I pakiko asina hopi atenshon pa e fiesta? Mi sugerensia ta pa simplemente sigui su palabra pa nos wak di aserko kiko el a bisa pa nos deskubrí esaki huntu. Ora ta trata di Hesus e kontesta no dje fásil ei. E ta un misterio, pero nos tin ku purba di komprondé un poko di su misterio. Mi a skohe un sita di San Faustino su diario, un ku ta mas esenshal pa e fiesta di Miserikòrdia. Promé nos lo focus den detayes riba e palabranan i ekspreshon di Hesus. Nos lo purba bai mas profundo i komprondé kada palabra, kada ekspreshon ku e ta papia di e djadomingo di Miserikòrdia. Laga nos skucha e mensahe kompleto promé. Si bo tin e diario, bo por wak esaki huntu ku mi òf mas despues. E ta number 699, 699. Hesus a bisa Sor Faustina. Anto atrobe, si ta mas fásil pa bo, bo por sera bo wowonan. Dje skucha, esaki ta Hesus su palabra. Mi yu, bisa henter mundu di mi miserikòrdia inkomprendibel. Mi ta deseá pa e fiesta di miserikòrdia ta un refugio, un fòrti pa tur almanan, spesialmente pa e pober pekadornan. Riba e dia ei, e profundidat di mi gran miserikòrdia ta habrí. Mi ta manda un lamá di grasia riba e almanan ku aserká e fuente di mi miserikòrdia. E alma ku bai konfeshon i risibí Santa Komunion lo optené pordon kompleto di su pikarnan i lo no risibí kastigu. Riba e dia ei, e portanan di inundashon di kual riu di grasia ta kore lo ta habrí. No laga ningun alma tin miedu di aserká mi, maske kon grandi nan pikarnan ta. Mi miserikòrdia ta asina grandi ku ningun mente, sea di hende òf di angel, por ta kapas di komprondé den henter eternidat. Tur loke ta eksistí ta sali di e profundidat di e dulsura di mi miserikòrdia. Ta mi deseo ku e fiesta di miserikòrdia keda selebrá ku solemnidat riba promé djadumingu despues di Pasku di Resurekshon. Humanidat lo no tin pas te ora e bolbe na e fuente di mi miserikòrdia. Final di e sita. Awor laga nos bai repasá esaki stap pa stap. Hesus a bisa Sra. Faustina, Bo ta kòrda na komienso di e sita kon el a yam'é? Mi yu, mi ke bo skuch'é awe, papiando direktamente for di e altar aki. Mi yu, Tur kamoya, hija mia. Mi yu muhé, mi yu hòmber. Mi yu. E perspectiva ei ta cambia tur cos, ta p'esei mi ta para ketu asina largo na e comiensa di e cita aki. E ta haci tur cos diferente. Ora bo tende yama bo mi yu homber, mi yu muhe. Conta henter mundu, ok. Mitar di e mundu ta kontinente di Amerika, no ta asina? Pues ata nos aki kompartiendo e mensahe di miserikòrdia ku mitar mundu. No falta hopi ainda. Di bèrdat, ora el a bisa henter mundu, e ta parse hopi. Pasobra Hesus por a bisa, Mi ta manda bo na iglesia katóliko, pero e no a bisa esei. E por a bisa, Mi ta manda bo pa tur otro kristian, pero e no a bisa esei. El a bisa, Konta henter mundu. Ki un tarea! Anto ku mishon pa nos tambe, pa papia di miserikòrdia di Dios ku tur hende, sin importá nan kreensia òf nan inkredibilidat. Djis bisa nan. Yu konta henter mundu di mi miserikòrdia inkomprendibel. Inkomprendibel. Esaki ta e palabra ku el a usa i na polaco ta bisa nipoyente. Nipoyente mi sercha. Miserikòrdia inkomprendibel. Pa komprendé e palabra aki, M'a usa un di e website di mas usá ku ta Google Translate i e ta hopi edukativo pasobra bo por siña diferente sinónimo i tur e palabranan ta bunita i ta kuadra perfektamente ku e miserikòrdia di Dios. Laga nos sigui Google Translate kiko ke men inkomprendibel. Dios su miserikòrdia ta inkomprendibel, inmaginabel, inkreibel i inkomparabel, tin biaha kasi imposibel. Mi yu konta henter mundu di mi miserikòrdia inkomprendibel. Ta mi deseo, Hesus a bisa. Bo a yega di pensa riba su deseo? Wak henter e mensahe di miserikòrdia ku San Pablo ta rekomendá na tur hende pa konosé e kara berdadero di Dios ku ta mustra nos e Dios ku ta manera kandela yen di deseo. Den henter diario di Sor Faustina e palabra deseo ta paresé 306 biaha. 306. Esei ta hopi. E ta yen di deseo. Mi ta gusta ora ta papia di su misericordia, ta manera cu tin un vlam ardiente den dje. Ta bon pa nos corda cu Dios tin deseo, cu ta nifica cu e no ta indiferente. Ki ora bo haña tentashon di kere ku e no ta preokupá pa bo, no kere e pensamentu ei. E pensamentu ei no ta bini di spiritu santu. Dios definitivamente ta esun ku mas ta preokupá, mas ku bo mes e ta preokupá pa bo. Esei ta un kos ku mi sa i ku mi a siña. Hesus ta bisa, Ta mi deseo ku e fiesta di miserikòrdia ta un refugio i fòrti pa tur alma. Refugio, fòrti. Kiko esei ke men? Mi no tabatin mester di Google Translate e biaha aki, pero bo sa ku ora e papia di refugio i fòrti, esei ke men ku tin un peliger. Un fòrti ta pa esnan ku ta den peliger i mester un lugar pa skonde pasobra tin un menasa, tin un enemigo peligroso. Den capítulo 6 di Carta di San Pablo na Efesionan nos ta lesa, Bisti e armadura cu Dios ta duna boso pa boso por enfrenta diabel su plannan engañoso. Pasobra nos lucha no ta contra ser humano, ma contra autoridadnan, gobernantenan, gobernadornan spiritual di e mundu den skuridat aki i e spiritunan malu ku ta biba den e regionnan selestial. Tin un bataya andando i mi tin sigur ku tur di boso por konta, por kompartí un testimonio di tempunan duru, di bataya, asta di guera. Por ta awor bo ta den un eksperensia di guera di bèrdat i bo no ta sinti bo sigur i bo tin mester di un fòrti i bo tin mester di un refugio, un lugar pa skonde. Esei ta djadumingu di Misericordia. Mi ta gusta un otro sita ora ku Hesus un bia a bisa Faustina tokante di e fiesta aki. Riba dia di mi fiesta, su fiesta, e fiesta di misericordia, lo bo bai den henter mundu i trese almanan débil na e fuente di mi misericordia. Lo mi kura i fortalesé nan. Anto djis imagina Faustina mañan riba un dia asina okupá, e mester pasa rònt di henter mundu pa trese almanan débil na e fuente di miserikòrdia. Awel, e tabata un dama kòrtiku, anto pa trese su tur e almanan ei na e fuente di miserikòrdia, un tarea hopi difísil. Pero awor ku no tin limitashon di su kurpa humano, sigur e por hasi tur esei. Pero bo sa, esaki ta palabranan ku Hesus a bisa Faustina durante su bida, ora ku su kurpa tabata débil i tabata malu. Anto el a bis'é, Bai den henter mundu i trese almanan frágil na e fuente di mi miserikòrdia. Pues nos no por tin ningun esküs, pasobra e ta dirigí e palabranan aki na nos tambe. Trese almanan swak na e fuente di miserikòrdia, trese nan pa mi, lo mi kura nan i duna nan forsa, pero mi mester pa bo trese nan pa mi. Awor esaki ta e reto. Lo bo aseptá e reto? Bo ta sinti pa tuma e responsabilidat aki pa trese otronan? Pa e hendenan frágil, algun di nan ku bo konosé? Aunke mi ta kere ku tin hopi ku bo no konosé i nan ta kana rònt manera hende morto. Ya no ta den estado frágil mas, pero manera kasi morto i nan mester pa nos trese nan na Hesus. Lo bo por perkurá? Lo bo por zòrg pa esei? Hesus a bisa ku su deseo ta pa e fiesta di miserikòrdia ta un refugio i fòrti pa tur alma, spesialmente pa pober pekadornan. Bo ta sinti ku esaki ta spesialmente pa bo? Mi ta gusta e konekshon di e dos palabranan aki. Pober pekador. Ora e mira nos, e ta wak pober pekadornan. No tin ningun palabra di kondenashon den dje, ningun akusashon, pero komprendementu i kompashon. Mi no sa si bo ta sintié meskos, pero pa mi sí e ta kla. Pober pekador, e ta sinti pa nos, e ta komprendé nos, e ta komprendé nos debilidat. Nos por nos por bis'é asina. Komo ta dil trata ku bo pikánan i bo debilidatnan? Esei ta e pregunta. Bo por yama bo mes ku amor pekador? Òf asina ku bo realisá ku tin piká den bo bida, bo ta kondená bo mes? Mayoria bes nos tin dos manera pa dil ku esaki, ku nos pikar i debilidat. Nos ta pretendé ku nada no a pasa òf nos ta hustifiká nos mes i pone kulpa riba otronan. Asina nos ta dil ku nos problemanan pasobra nos tin miedu. Miedu ku si nos atmití ku sí, mi ta un pekador i sí, mi ta débil, lo mi no ta stimá mas. I lo mi muri si mi no wòrdu stimá. Pues, mi tin ku pretendé ku mi ta perfekto. Bai dor di su konsensia i buska, anto bo ta wak ku e ta einan. E idea di pensa ku bo mester ta perfekto, ku mi no por ta un pekador paso ken lo stima un pekador? Ken lo stima un persona débil, yen di problema? Esei ta lokual mi ta. Imperfecto, imperfecto. Pero atrobe esei ta engaño di malbado, pasobra Hesus tin un pensamentu diferente. Hesus a bisa, Mi no a bin pa yama esunnan bon, pero e pekadornan. Ta hopi versíkulo tin di esaki den Beibel. I bo sa nan, pues nos tin ku keda ripití nan, Hesus a bin pa pekadornan. Mi no mester sinti bèrgwensa pa atmití ku mi ta un pekador. Un biaha el a bisa Santa Faustina. Ora un alma wak i realisá e gravedat di su pikánan, ora ku henter e abismo di miseria den kual el a pone su mes aden pasa dilanti su wowonan, Tin ta bisa ku esaki ta momento di nan morto i pa nan wak, bo sa, manera un film, un pelikula di henter e miseria ku nan ta, tur e pikarnan kometí durante di nan bida. Ta un momento hopi horibel. Anto Hesus a bisa, No lag'é desesperá, pero ku konfiansa, lag'é tira su mes den e brasanan di mi miserikòrdia, manera un yu den e brasanan di su mama. Nos no mester tin miedu ni di nos bèrdat di mas skur i ni di nada, ni kon pisá e bèrdat por ta, ni kon skur, ni kon difísil e por ta pa aseptá. Nos mester bras'é i kore bai kuné den e brasanan di e Tata miserikòrdioso. Meskos ku mucha ku no tin miedu di atmití, Mami, ami a hasié, wak, ama kibr'é, ora e trese pidanan kibrá di e vas pa su mama, bisando, Mami, ami a hasié, pordoná mi. Anto esaki ta e amor materno ku tin den Dios Tata. Laga nos no lubidá ku Dios ta Tata i Mama. Anto su aspekto materno di su miserikòrdia ta pará den Beibel ku e bunita palabra hebreo aki, rachamim. Rachamim. Esei ke men bariga di mama. Esaki ta e amor ku Dios ta kompartí ku nos for di paden di dje, pasobra e ta esun ku a krea nos. Esaki ta amor inkondishonal. Kon e no por stima nos? Bo por komprondé? E mester stima nos. E no por keda sin stima nos. E ta difícil, pero bo por comprende ta manera cu e mester stima nos. Esaki ta su motivacion cu e no por resisti. Bo ta mi yu. Con mi por keda sin stima bo? Maske bo no ta perfecto, pero bo ta di mi. Esaki ta laga mi corda e bunita canticanan na comienzo di adoracion. Ami ta di bo, abo ta di mi i no tin nada mas ku ta importante. Mi ta drama un lamá di grasia riba e almanan ku aserká e fuente di mi miserikòrdia. Manera e frase aki ta bisa, e fuente di miserikòrdia ta e sakramentonan. Nos ta papia di esaki aki rato, pero Hesus a bisa tambe ku riba e dia ei tur porta di inundashon dor di kual riu di grasia ta pasa lo ta habrí. Anto su grasianan riba e dia di fiesta di miserikòrdia lo ta sin límite i lo basha riba mundu for di tur direkshon di shelu. Pues dor di manera burakunan habrí den shelu, tur kos ta keda habrí. Ta nos mannan nos tin ku habri pa risibí òf nos ta skonde nos mannan den sakon di karson i ora ei di mes e grasia ta kai riba flur. Si bo habri bo mannan, nan lo keda yená ku grasia riba e fiesta di miserikòrdia. Lesando tur situashon, tur e mensahe ku Hesus a duna tokante djadomingu di Divino Miserikòrdia, ta bira kada biaha mas kla ku e ke duna nos tur kos. I mi sa ku bo por bisa, Wèl, asina generoso e ta semper. Ta dikon anto bo ta bisa ku mañan ta algu speshal? Wèl, wèl, ami no sa, puntra e. Simplemente el a bisa asina, mi ke men ku tin un dia speshal pa duna nos grasianan na un manera speshal, probablemente e palabra speshal ta esun mas korekto. Nos no tin sufisiente palabra òf nos no ta. komprondé kiko e ta, pero kisas e palabra speshal ta e mihor ekspreshon. Fiesta speshal ku grasianan speshal ku e ke duna nos na un manera speshal. E semper ta generoso, pero mañan ta speshal. E ta duna nos, e ke duna nos hopi i su goso ta pa duna nos hopi. Ta importante pa nos wak tambe ku e ke duna hopi. E ta duna hopi i ni maske kon hopi e duna, nunka esaki no ta kaba. Ok, ora ora un hende duna algo, si mi duna mi, por ehempel, mi oloshi, ami ta keda sin oloshi. Pero ora Hesus duna algo, esaki ta diferente, pasobra e no ta keda falta nada. Ta nèt kontrario, e ta multipliká i esaki ta pasa ku nos tambe ku ta sigui Kristu. Si nos kompartí miserikòrdia, un obra di miserikòrdia, lokual nos hasi i duna pa medio di amor na dje, nos tambe lo no falta nada. Kisas e ta zona imposibel, pero mi sa ku bo sa esaki i bo ta komprondé pasobra bo ta hasi esaki kaba. Mi ta djis menshoná loke bo ta hasi kaba. Bo por bisa mi awe ku bo tin difikultat ku orashon, di orashonnan sin kontesta i ku ta difísil pa kere den e generosidat di Dios, ku e ta ku no ta kontestá bo orashon. Pasobra kisas hopi biaha bo a eksperensiá ku ora bo ta resa ta manera ku bo ta papia ku muraya. Anto ku tur bo orashonnan ta kai den bashí, ta bai pèrdí. Esaki nan ta djis sentimentunan. Mundu di awendia ta trata sentimentunan komo e outoridat máksimo. I ami ta bisa bo, esakinan ta djis sentimentunan. Nos ta sinti ku Dios ta skondí, pero no ta asina. Pasobra nos orashonnan no ta bai pèrdí, nan ta bai den eternidat unda E ta. Pues awor nos por komprondé, kada orashon ku bo hasi ta wòrdu skuchá i kontestá, den su tempu, den su manera. E pregunta ta, Bo ta konfi'é? I nos tur tin problema ku e palabra kòrtiku ei, konfia. Konfia. Ta p'esei el a pidi pa skirbi palabranan ei bou di su imágen. E reto di mas grandi ta pa biba segun e palabranan aki, Hesus, mi ta konfia den bo, spesialmente ora kosnan ta bai kontrario di lokual bo a plania. Siguiendo ku e mensahe di fiesta, esaki ta un frase masha importante. Hesus a bisa, E alma ku bai konfesá i risibí Santa Komunion lo optené pordon kompleto di su pikarnan i di kastigu. Esei ta grasia di mas eksepshonal ku Hesus a pone a mara na e selebrashon di Djadomingo di Divino Miserikòrdia. E ta hasi bo kurason mes puru i mes limpi manera ku e tabata dia di bo boutismo. Bo por kere esei? Bo por imaginá esei? Kon nos ta optené e grasia speshal aki? Na promé lugar, nos ta keda invitá pa bai topa ku Hesus den konfesionario serka un pastor. Pa asina nos por tin un kurason puru i habrí pa risibié i e lamá di e grasia. Pues promé konfesá. Pero bo ta kere ku Dios ta miserikòrdioso si e ke pa nos tur bai konfesá riba e djadumingu di miserikòrdia? Esei lo ta hopi fastioso i ta poko miserikòrdia ku su pastornan. Tòg tin hopi hende ta kere ku ta riba djadumingu di Divino Miserikòrdia nan mester konfesá. Laga mi bisa bo esaki bon kla. No, no mester. Bo mester ta den estado di grasia. Pues, si bo a konfesá kisas un siman pasá, promé ku resurekshon òf algun dia pasá, òf por ta bo ta asina santu ku bo ta konfesá luna pasá i bo ta den estado di grasia, ami no ta kere, pero ken sa. Pues, konfeshon promé. Na di dos lugar, riba dia di fiesta, esei sí ta riba dia di fiesta, nos mester risibí Hesus den Santa Komunion. Esei no ta algu difísil, tòg? Ta djadomingo, bo ta plania pa bai misa tòg? Pues djis risibí Hesus, pero kisas e biaha aki ku mas fe ku kustumber, por ta ku un gradisimentu profundo, bo sa ku bo ta apresiá ken e ta i kila hasi pa bo. I habri bo kurason pa tur e regalonan ku tur konfiansa pa e por duna bo lokual bo tin mester. Sea prepará pa tur grasia, asta esnan ku bo no por komprondé ainda. Tambe ta importante pa nos hasi esfuerso pa biba den e spiritu di konfiansa i miserikòrdia den nos bida diario, tambe riba e dia di e fiesta. E spiritu di deboshon ta konfiansa i miserikòrdia. Esaki ta lokual e deboshon ta trata di dje. Esaki ta yamada di Hesus, Sun konfia mi. Djis konfia mi i sea miserikòrdioso ku otro. No pèrdè oportunidat. Laga bo pasado den brasanan di e Dios miserikòrdioso i kuminsá tur kos di nobo. Pordon kompleto di pikarnan i kastigu. E ta un grasia maravioso, un regalo generoso. Hesus a haña tur tentashon i bataya ku asina hopi hende ta pasa aden den nos tempu, i e ke saka su man pa nos. E kier salba nos i e ta hasi tur posibel pa salbi mas hopi hende ku ta posibel. Anto un ekspreshon di e esfuerso di su miserikòrdia ta e fiesta, ta su grasia mes. Hesus a bisa, Almanan ta bai pèrdí apesar di mi pashon amargo. Mi ta duna nan e último speransa di salbashon. Pa finalisá, mi kier pa boso skucha un testimonio di un hòmber hóben di Slovakia ku tabata adikto na droga. Slovakia ta keda banda di Poland. Mi no sa si boso ta kòrda Sir Inga ku a duna yanüari e charla akinan. E ta di Slovakia. Pues e hòmber aki, un hóben, a deskribí su bida komo un adikto ku tabata peregriná sin rumbo den mundu. E ta konta asina aki. Ami mes a skohe e bida aki algun aña pasá. Mi a stòp di studia i a kuminsá haya interes den otro kosnan ku mi a haya importante. Esei tabata droga i otro kosnan di kende mi a bira esklabo, ku diripiente a kuminsá dirigí mi manera nan ta mi alfa i omega. Mi a bira esklabo di mi kurpa. Erotismo a bira mi pan di tur dia. Den weganan di vidio mi ta relahá i hui for di e mundu ku mi no por a komprondé. Mi no tabata kapas di sali den nan kara pa un kaminda digno. Tur dia Ora mi lanta, mi ta sende e wega di vidio i mi ta paga esaki basta oranan despues ora mi ta sinti nesesidat pa kome algu. E senario diario di hopi hóben awendia. Riba esei, buskando e último salida den mi desesperashon, ata mi den magia negro, ku cual mi a compara cu speransa pa busca consuelo y pa pone un fin na e bida di maldad. Pero e resultado tabata net contrario. E transnan psychodelico bou di influencia di droganan halisonante a intensifica y mi a stop di controla mi mes. Mas y mas. Mi a kuminsá kai den estado di pániko, desesperashon i paranoia. Mi tabatin e impreshon ku tur kos ta kai i basha riba mi, mi tabata keda atrapá. Ora mi tabata studia tur e kosnan aki di okulto i ora mi a hasi ofrendanan na bon spiritunan, mi tabata keda hogá pa tur e kosnan aki. I despues m'a tuma nota di Hesus. Entre tur e diferente diosnan na kende mi tabata buska ayudo hopi liher, mi a yega na e konklushon ku Hesus ta diferente. Den evangelionan e ta bisa ku e ta stima mi. Anto e ta stima tur hende. Anto esei tabata eksaktamente loke mi ta tin mester, lokual mi a deseá i lokual mi tabata buskando. Poko poko amor ta drenta den mi bida i mi a kuminsá kambia. Pa fiesta di Divino Misericordia mi amigonan i ami a bai riba un peregrinashon pa Krakow. Pa kuater di mardugá nos a yega na e Santuario di Divino Misericordia i mi a disidí di kana i wak e lugar aki ku asina tantu m'a tende di dje. Mi a drenta di santuario i lokual m'a wak a laga mi keda asombrá. E santuario tabata yen di hende presente na rudia ta resa, entregando nan súplikanan na Dios. Mi por a sinti ku nan tabata konfiando ku nan kurason kompleto na dje. Despues di hopi aña, m'a disidí di bai konfesá. Mi a kai na rudia i a resa na Dios rogando e pa pordoná mi tur e maldat ku mi a hasi i pa tur mi egoismo. Mi a pidié pa miserikòrdia pasobra di bèrdat mi ta un gran pekador. Despues di a konfesá mi pikánan durante selebrashon di misa ku a sigui, mi a risibí Santa Komunion. Tabata e promé biaha despues di ocho aña i mi a sinti un felisidat asina grandi pa mi deskribí ta difísil. Ora mi a risibí e hòstia, lágrima di alegria a basha. Desde e tempu ei, hopi kos a kambia den mi bida kompleto i hopi faltanan a keda drechá. Awe ya mi no ta praktiká masturbashon, mi no ta destruí mi bida ku droga, mi no ta pasa ornan hungando weganan di vidio. Awor mi ta sirbi misa regularmente komo mesdinar i mi ta stima Dios pa lokual e ta i pa e echo ku el a aseptá mi manera mi ta. Divino Misericordia, nos alegria, nos speransa i nos mishon. E ta trata di salba almanan. Pues, laga nos uni den Cristo su mishon i plama e mensahe di misericordia konta tur hende di e bondat di nos Dios, invitá nan pa partisipá na e fiesta di misericordia pa risibí tur grasia. Aki rato nos lo resa huntu e palabran di Koronia, e orashon poderoso aki duná pa Hesus mes. E orashon kaminda nos lo bira kara pa Dios, nos bon Tata, ku konfiansa manera muchanan, sabiendo ku E por hasi tur kos i ku Te ta duna nos tur kos ku nos mester. Asta mas ku nos por imaginá. Mas e alma konfia, mas e lo risibí. E regalo grandi pa bo di Hesus. Djadomingo di Divino Misericordia, e fiesta di misericordia. Hesus a bisa, E alma ku konfesá i risibí Santa Komunion ta haya pordon total di su piká i kastigonan. Diario 699. Segun e promesa grandi aki di e Fiesta di Divina Misericordia of Diadomingo di Divina Misericordia, Hesus ta ofresé tur almanan e oportunidat pa un boutismo nobo kada aña, dunando tur hende e posibilidat pa limpia e alma. Si un alma probechá di e gran don aki ku tur sinseridat i ku e kontrishon apropiá, i si e muri despues di a risibí Santa Komunion riba e dia di Fiesta di Miserikòrdia òf promé ku e hasi otro piká, e lo bai shelu inmediatamente, sin pasa purgatorio, sin tene na kuenta di su bida di pasado. Anto solamente bo tin ku preokupá bo mes pa e pikánan ku lo wòrdu kometí den futuro, pasobra e bida i e pikánan di pasado ya no ta eksistí. Fuente, Buki Divino di Misericordia, Mensahe i Deboshon. Na nòmber di Tata, di Yu i di Spiritu Santu. Amèn. Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká. Laga bo Reino bini na nos. Bo boluntat sea hasi na tera komo na shelu. Duna nos awe nos pan di kada dia, i pordoná nos nos debe, meskos ku nos ta pordoná nos debedornan. I no laga nos kai den tentashon, ma libra nos di malu. Amèn. Mi ta kumindá bo, Maria, yen di grasia, Señor ta ku bo. Bo ta bendishoná denter di tur muher, i e fruta di bo bariga, Hesus, ta bendishoná. Santa Maria, Mama di Dios, pidi pa nos pekador, awor i na ora di nos morto. Amèn. Mi ta kere den Dios Tata Todopoderoso, Kreador di shelu i tera, i den Hesu-Kristu su úniko Yu, nos Señor, ku a konsibí di Spiritu Santu, a nase di Maria Bírgen i a padesé bou di Ponsio Pilato. Nan a krusifik'é, el a muri i nan a der'é. El a baha den reino di morto. E di tres dia el a resusitá. El a subi na shelu i ta sintá na man drechi di Dios Tata Todopoderoso. Djei l'e bini pa husga bibu i morto. Mi ta kere den Spiritu Santo, Iglesia Santo i Katóliko, komunion di santo, pordon di piká, resurekshon di karni i bida eterno. Amèn. Tata Eterno, mi ta ofresé Bo kurpa i sanger, alma i divinidat di Bo Yu bien stimá, nos Señor Jesucristo, pa pordon di nos pikánan i pikánan di henter mundu. Pa Su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa Su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, Tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Tata Eterno, mi ta ofresé Bo Kurpa i sanger, alma i divinidat di bo Yu bien stimá, nos Señor Jesucristo, pa pordon di nos pikánan i pikánan di henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, Tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, Tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Tata Eterno, mi ta ofresé Bo kurpa i sanger, alma i divinidat di Bo Yu bien stimá, nos Señor Jesucristo, pa pordon di nos pikánan i pikánan di henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Tata Eterno, mi ta ofresé Bo kurpa i sanger, alma i divinidat di Bo Yu bien stimá, nos Señor Jesucristo, pa pordon di nos pikánan i pikánan di henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Tata Eterno, mi ta ofresé Bo kurpa i sanger, alma i divinidat di Bo Yu bien stimá, nos Señor Jesucristo, pa pordon di nos pikánan i pikánan di henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Santu Dios, Santu Omnipotente, Santu Inmortal, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Santu Dios, Santu Omnipotente, Santu Inmortal, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Santu Dios, Santu Omnipotente, Santu Inmortal, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Na nòmber di Tata, di Yu i Spiritu Santu. Amèn.